Şamatalı, atik, musafirçen, ateşli taraqtaşlılar on beş yıllıq teneffüsten soñra bugün ilk sefer köydeşler körüşüvini teşkil ettiler. В это особенное утро воздух в селе Тарахташ был наполнен ожиданием. Патриотичный, энергичный и веселый темперамент тарахташских чувствовался в каждом рукопожатии и объятии. Люди, чьи корни глубоко вросли в эту землю, собрались, чтобы вспомнить прошлое, поделиться новым и вновь почувствовать себя единым целым. Soñki büyük Taraqtaş körüşmesi 2010-ncı yılları keçirilgen edi. Ondan soñ on beşinci senesi bir körüşme keçken edi Taraqtaşta, lâkin az adam kelgen edi. Onıñ içün demek mümkün ki, on beş yıldan berli böyle büyük Taraqtaş körüşmesi keçirilmedi. Bugün tarihiy bir kün demek mümkün, men bellesem, çünki adamlar bir-birine asret olıp, çoq yıllardan berli körüşmegen insanlar bugün körüşecekler. Встреча началась с молитвы. Собравшиеся почтили тех, кто погиб в годы депортации, кто так и не смог вернуться на родную землю. Центральным местом встречи стал стенд с черно-белыми фотографиями тех, кто жил здесь до 1944 года. У этого стенда собрались внуки, и их голоса эхом разносились по кругу, когда они рассказывали истории своих бабушек и дедушек, оживляя каждый снимок. Bu kartoçkanıñ tarihı pek balaban. Menim dedem çalıştı yüzümlikte, pek güzel çalışıp, güzel brigadirdi o. 1938-nci senesi onı güzel brigadir oldığı içün, güzel yüzümler östürdigi içün yollaylar VDNH-ya, Moskvaya. A bu tüpü çıqarıp, dedemden barabar onı yollaylar. Bu kartoçka, kartoçka kitiy, Qırımdan kitiy sürgüne, olar tüşüler Gorkovskiy oblastte, ondan köçiy Özbekistana, Özbekistandan keli kene qaytıy Vetanına, Qırıma. Taraqtaşı pek seveyik. Eñ sevem lafını, mış-mış laf laf etkenimizni pek seveyik. Bu fotoda menim qartanamdan qartbabam, adları Setmamuttan Alime, 44 senesi Özbekistana varıp tüşen soñ, olar öldiler. Anam, on dört yaşına bala, bu fotoları pasportlarından soşkrebla. İ saqlayıp, Quranıñ içinden çıqqan şey bular. Uriye onı arttırıp, bile de qaldı bular. 44, 45 vardıqlarınan açlıqtan, hastalıqtan ölip, anam bir genç qaldı. Alttaki foto, bu menim dedem, Celâl dedem, Añğırlardan oluy. 1927 senesi Ceneviz qaleniñ yanında yapılan foto. Onda menim Celâl dedem, Asan dedem ve Aliye tatam oluy. Olar küçük maleden. Потомки уроженцев Тарахташа – живые хранители памяти. В их жилах течет та же пламенная кровь, что и у их предков. Но их миссия уникальна. Они те, кто бережно передают традиции из прошлого в будущее. Taraqtaş köyünde dedem Abdulğani doğuldı. Katam da Qurtvade, katam bu qartanam. Taraqtaşlı olğanıma men ğururlanam. Bu Qırımımıznıñ böyle bir gürdeli ve nümüneli bir köylerden birisi degenime baqmañız, çünki bunı eminliknen aytam, ne içün Markovnıñ kitabında başqa milletler, soñki milletler yerleşken eñ soñki köy bu Taraqtaş edi, dey Markov. Çünki taraqtaşlar böyle atik, vatanperver ve kimseni, başqa diger milletlerden kimseni qoşmağa istemegen bir halqtan biri edi. Cesür köydeşlerim bar, onıñ içün ğururlanam. Babam, babamın da dedem, katam, bütün qartlarımız mında işte doğuldı, babam taraftan. Qart dedem Küçük Maleli, katam Büyük Maleli. Taraqtaşlar. Babam Qırıma kelende 87-nci yılları Sudağın yolları bunda qapalı edi, yazıq ki. Doğru Sudağa varacam, Sudağım, Sudağım diye babam ne can küydürdi. Onıñ içün 91-nci yılları nasıl yollar açıldı, birinci işte bunda başlandı adamlar uçastka almaya. İşte babam keldi, milliy areketçi edi babam, Abduramanov Seyit-İsmail. Yazıq ki, şimdi yanımızda yoq, rametli oldı. Aslında evelinden bile Taraqtaş körüşmeleri babam yapar edi. Концертная программа, представленная местными коллективами и артистами, наполнила мероприятие особым настроением. Yüksek minare, yüksek minare. Но самыми трогательными моментами встречи оказались рассказы уроженцев Тарахташа. Они делились воспоминаниями о жизни в селе до выселения. Menim yanımda doğma taraqtaşlılar Uriye bita ve onıñ qız qardaşı Nuriye bita oturalar. Nasılsıñız? Çoq şükür. Ayaqtayıq, qızım, çoq şükür. Siz 87 yaşında, Nuriye bita ise? 85. 85 yaşında, maşallah. Asılında, Taraqtaş köyüni, ebet, siz kiçik ediñiz doğulğanda, amma ana-babañıznıñ ikâyeleri boyunca Taraqtaş köyü nasıl edi? Taraqtaş köyü evelden alsañ, balam, o, o qadar da dülberdi, yeşillik, yüzümlük, o soqaqlar, o aralıqlar, o alçaq-yüksek evler, episi aqlımızda. Biz Büyük Taraqtaşlıyıq, Büyük Baraqtaşlıyıq. Ya. Ne içün ayta ediler Büyük Taraqtaş, Kiçik? Taraqtaş, Ortada özen kiti, Suvuq Su özeni, ekiye bölüni. Bir yanda Küçük Taraqtaş, Küçük male, Büyük male. Menim anam Küçük maleli, babam Büyük maleli. Taraqtaşlılarnıñ tabiatı aqqında qonuşmaq isteyim. Aslında taraqtaşlılarnıñ tabiatı. Taraqtaşlılar çestnoye, rabotâşçiye, spravedlivoy taraqtaşlılar, vot rabotâşçiye oni, a ведь spravedlivoye, men öyle belleyim. İşkir halq, tatar yani. Ve aytalar ki, taraqtaşlılar ateşliler, öylemi? Doğru. Olarıñ içinde o taraqtaş o. Başqa Taraqtaşım vsö skazano. Vot, Taraqtaş içün er kes can berdi. Встреча односельчан в Тарахташе была пронизана неповторимой атмосферой. Организаторы выразили надежду, что она станет не просто единичным событием, а доброй ежегодной традицией.